Pini ke nanglitum aphan jangriso kere atomo si nangvanpilo. Hako ahut ilong ahavar along recho dolo. Alanglitum chopathe a-oso pinso lepuji arloso lepuji ta so arlo inutvet. Asopi bihek penta arje mepik. Ta lasonsi apor arni dambom pen alangli asopi ta the tanglo, ding tanglo. Penan kachopi apor nanglelo. Anke asopi abang tomo karju aning hangpik an bihek penta. Lasonsi arnisi recho abang achakri chakor aphan chehanglo, anke alangli lam ason chethanlo. Neli ta nonke kesar kekri aporlo. Lasi neli sopi ta pi arje kelit, po arje kelit. Lasi neli sopi aphan penan sopo kachopiji aphan nanglitum chakri chakor atum rongber rongthak rong dam pen risomar aphan thandam pen komat abangphusi neli sopi aphan tomo kethan pen keparju selet hui abang ma, halaphan ke neli sopi chopipo lapen neli recho anghoi ta halaphan si pachari pachalon arpu pipo. Neli recho alamthe lo pura nanglitum birta prapjin pen pachini damnoi, mate pachini ik dam nangpo pusi recho pinkhalo. Anke laso ateng pen recho achakri chakor atum arong arong damsi than pachini damlo. Lapen idon ahemepi ahem jangriso ta piso some ke-en apor ahut lasonsi cheton dunchit asonlo. Lasi labangso abirta karjulong pen aphi aphan pulo, neta dunji phi recho asopi chelang dunji pura. Lasonsi rongver rongthak do-an ta birta pachini tanglo. Anke kephat arni pen recho adorbar an risomar keme keme atum tomo kethan theknei theknei atum chetong damlo. Recho ta amena anghoi nangchingni pen kachophat ariso do-an aphan than pachinilo. Pini nanglitum aphan nangkephat nangkok alamthe ke neli hem mate neli sopi pi arje po arje kelit pini arni akai dingpi choboche aphan achor alok kacheman pini nanglitum mate neli osa kemanji abangphu kangvaiji aphansi nanglitum aphan nangchophat iklo. Lasi neli sopi tomo karju aning hangpik. Komat abangphu si neli sopi aphan tomo than kaparju mesen pen parju selet hui abangphu ma, hala aphansi neli sopi chopipo. Kachophat ariso do-an aphan than pachinilo. Pini nanglitum aphan nangkephat nangkok alamthe ke neli hem mate neli sopi pi arje po arje kelit pini arni akai dingpi choboche aphan achor alok kacheman pini nanglitum mate neli osa kemanji abangphu kangvaiji aphansi nanglitum aphan nangchophat iklo. Lasi neli sopi tomo karju aning hangpik. Komat abangphu si neli sopi aphan tomo than kaparju mesen pen parju selet hui abangphu ma, hala aphansi neli sopi chopipo. Mate neli recho anghoi tame alangli aphansi chari chalon arpu piponpo. To tangte pangcheng lonang pura inut pen inut, inut pen inut aphan ingthursi tomo pathanlo. Bonsita anuttin thanlap penta arju dorde detlo. Recho asopi abang arju me-ong arju dordelang pu recho asopi abang ningjelo. Anke kethanji atum ta avedetlo. Jangriso inutvetlo. Jangriso nang anchotlo. Lasonsi jangriso aphan ingthurlo, tomo kepathanji aphan. Jangriso ta recho kepenkhat ateng pen kroidunsi thurlo. Chesiklo, chokji recho akehai pusi alang kardom pine chipi pen pangchenglo. Recho abang tomo kapathanji aphan hukum pilo. Anke jangriso ta tomo kethanji aphan arjaplo. Anke than pangchenglo. Anke recho lasonlo. Laso avochot atar kachiroi chet puke chiluchok, chet puke nangbarplot, chet puke chiluchok, chet puke nangbarplot, chet puke chiluchok, chet puke nangbarplot. Lasonsi ruilimdetlo. Lasonsi recho asopi ta arju silet ong pu angho pen ningjedetlo. Amat recho ta aning aronglo. La-an ariso atum, la-an tomo kethan pajume anta arju dordepin khangjang. Bonsita nangli kethan atomo neli sopi arju pen arju siletsetlo. Lasi pini penke nangke neli osalo lapen neli recho anghoi sitame nanglisi chari chalon nangpo. Lasonsi jangriso lapen recho asopi pangri pangdonlo lapen recho ta batdetlo. Laso arni pen jangriso atomo karju pen kosonlo nanglitum arju mesen ma, arjuno dak. Lapen jangriso abidi mate jangriso akethek kere ason ilitum ta charli nangji. Bonta koson nanglitum comment along nangpachini iktha, kardom.